Ua folasia e le Kapeneta i le fonotaga i le vaiaso talu ai, le suia ai lea o le igoa o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai i le Matagaluega o Aiga ma Agafesootai. Ua finagalo le Faigamalo e suia le igoa o le Matagaluega ina ia i ai le sootaga vavalalata ma itumalo e galulue faatasi ai ona fono faavae ma Matagaluega uma a le Malo i se sootaga e manuia ai aiga uma o le atunuu. O nisi o fesoasoani ua fausia e le Malo i lenei sootaga e suia ai le igoa o le Matagaluega, na faaalia e le Afioga i le Minisita o le Matagaluega, le Afioga ia Moefaauouo Julius Ah Kui Tafunai. Mo fesoasoani mo le fausiaina o maota ma laoa o aiga e vaivai o latou tamaoaiga, o le a siitia i le $2 miliona. Ma o le manatu o le Matagaluega ma le Komiti e fitoitonu ai le polokalame, o le a faaleleia atili ai ituaiga fausaga o maota ma laoa ina ia lagolagoina le saogalemu ma le lelei atoatoa o maota mo aiga o le a agavaa i lenei faamanuiaga. Ua faapea foi ona faamausali ma faamautu fesoasoani tau tupe, grant, e tuuina atu i NGOs ona o le tele foi o le latou sao i atinae ma le tautuaina o tagata lautele o le atunuu e tusa ai ma lo latou auaunaga eseese. 4. O le a faaauau pea le polokalame o le atinae o fanau laiti, faamalosia ai polokalame mo tupulaga talavou. 5. O le a faatinoina le National Disability Action Plan, aofia ai le taulai i avanoa tutusa mo aoaoga ma galuega aemaise le faalauteleina o le auai atu o taitaiga ma faaiuga fai o le atunuu. 6. Mo le manatu autu lava, ia faamalosia le galulue faatasi o Matagaluega, nuu, Ekalesia, paaga uma i le atinaeina o fanau ma tupulaga talavou. Le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Aiga ma Agafesootai.